Bebsa khe ma phasa nani hore bo joto rok le tuli pai bo. Ani dola sakao ano. Long live, long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Thansa ayuk lokthok. Tini BJP party phainai rokno welcome. Tini BJP party sir bubagra lama phainai rokno phai kaham. Tini BJP party sir phainai rokno bubagra loge phainai rokno phai kaham. Tini BJP party sir bubagra loge phainai rokno phai kaham. Tini 12 April bubagra no omo tei mari hajar hajar vote riya pairi nai. Tini 12 April, 12 April omo tei mari vote riya hajar hajar mariya pairi nai. Tini 12 April omo tei mari vote riya hajar hajar pairi nai. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Puila o khakchangmo chubai yaphaio. Tini o chini loge o Tipra Motha Party o bubagrano hamyakye BJP, IPFT, ake CPM sing o 41 family, total 100 voters, borok chwng bai pal Tipra Motha o join khaiye, bwskangni chini nahikmo Tiprasani hampanna bagwi brang pal rini phaimon bagwi brang jotono aini khapang khakchangmo bai chubai, ake Tipra Motha o phai kaham. Khe chwng bono ma sao je chini ha dopha chwng Tiprasa rok bwskango chwng hampanna manai khe ekmatro chwng chini bagwi je asa thai chini bubagrano bini twi-o se chwng Tiprasa rokni joto khokchimo chini mukti maima lama tongo. Chwng nugwi pho tongo, chini dopha bagwi bo Tiprasa rok bagwi tok khe tok jora pho thaja yachakye je kau sa tongnai, tang samung tang tongnai chini bubagrano chwng hambai janao. Tei chwng bono plai khenai. Abo swmai tangwi no chwng joto o phailaimi. Bo chini phainai tao phaikta rokno phano. Brano chwng bari khe khakchangmo bai phiye chubai lasoye. Ang bo kau phai thaini sai rono chini joining program pairiha. Jotono hambai.